Нәрисә Уйылданова, Мөгъҗизәле нур ебе. Айлы төндә сығып, күккә баҡтым. Серле йондоҙҙарға күҙ аттым. Йыһан серҙәренә, ҡөҙрәтенә иҫ аҡылым китеп, шаҡ ҡаттым. Нурлы бер илаһи серле епте, эй, Хоҙайым, бүләк иттеме? Илаһи ла күктең мөгъҗизәһе күңел түрҙәренә үттеме? Шул нурҙан яралған нескә епте ҡулдарыма алып сираттым. Йомарланған аппаҡ йомғағымды биҙәк һала-һала тағаттым. Биҙәктәрҙән ҡойған нағышымды кешеләргә илттем, еткерҙем. Хоҙай ҡөҙрәтенән ебәрелгән нурлы ептән тыуған хистәрем. Әлдә Хоҙай шәлкем-шәлкем нурын бирә ептәй нескә күңелгә. Шул моңдарҙан тыуа шиғырҙарым, биҙәктәргә генә төрөнгән, саф хистәрҙән генә үрелгән.